Tengo una adicción que viene hace muchos años y es probar la versión más saludable de las recetas clásicas. Y en este último tiempo no me paraba de aparecer la versión del cheesecake cocido. Y encima como en versión mini, que me parece espectacular, aparte de que está súper linda, porque si no te gusta, nada, no hiciste una torta gigante y desperdiciaste un montón de ingredientes. En internet había 1000 versiones, así que yo improvisé un poco la mía y hice una basecita. La mandé al horno para que quede más crocante y después hice la mezcla propiamente dicha del cheese y lo cociné hasta que quede así de perfecto, porque también tengo una obsesión con que el cheese no quede doradito. En la deco me pintó un poco la minimalista porque quedó así como lindo, pero en realidad cuando lo comí le puse una buena cucharada de mermelada y más fruta fresca arriba. La verdad me sorprendió. Estaba muy bueno. Para la próxima le voy a hacer unos mini cambios, pero de quisquillosa nomás, porque la verdad es que estaba riquísimo.